Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, dunsanak basobok jo Petra baliak, lah lamo kito dak maota-ota nak. Ha, kini Petra basamo Herman Malai. Ha, ya. Kemudian Usman Kusuik. Ha, ko manusia-manusia baduo ko dak asing lagi di dunia maupun di akhirat, ya, Pak. Nah, kini ado carito, Sek. Calon mati. Calon mati, ya. Carito kini ko tujuah parangai buruak urang awak, ya. Tujuah parangai buruak urang awak, Pak. Dak ka berang urang awak, dak? Bukan cuma cari. Cari. Ah, iyo, nak, dak. Jadi, kito akan membahas kini tujuah parangai buruak urang awak. Dak urang awak sajo, Pak. Pokoknyo urang Indonesia, pokok urang manusia lah tu, nak. Tapi karano awak jadi urang awak, makonyo awak buek caritonyo tujuah parangai buruak urang awak lah. Ah, nan partamo, dunsanak, pambingik ka, Sek? Iyo. Ah, contoh lah, Sek, pambingik, Sek. Pairi. Ah, ini pambingik tu, contoh gitu, bro. Iyo. Misalnyo, Bang. Iyo, urang bali oto baru, inyo lo, apo kan? Urang bali oto baru, sanak, inyo se nan bingik. Iyo, bingik susah. Iyo. Ayam batalua, ikuanyo nan padiah. Iyo. Oto mandaki, angoknyo nan sasak, Pak. Urang balaki, indak balaki, nyo ego. Ah, iyo. Balaki. Banyak anak urang, nyo ego. Iyo, ego, Pak. Iyo. Ego tu, yo, inyo nan ragu. Oh, ragu. Ragu, yo. Oh, iyo. Ah, tu nan partamo, pambingik, sanak. Awak mempunyai sifat tu lah, Pak. Awak pambingik tu kadang-kadang, Apak yo model tu lah, khusus model tu. Pasti ado. Itu pasti ado. Nah, urang awak, pokoknyo dak urang awak sajo dah. Seluruh urang sebenarnya. Nah, iyo, ah, tapi pertamo. Tergantung di awak, awak ka mengendalian. Ah, iyo. Ah, tu nan partamo, dunsanak, pambingik. Nan kaduo, dunsanak, sifat-sifat buruak ko, nan kaduo, pantang kalah, Pak. Pantang kalah, ya. Ya. Ah, misalnyo awak barasaki saketek lah. Ya. Ah, nah tu nan lain ko pantang kalah lo, nah. Nyo misalnyo awak ka mali Honda, nyo mali Honda lo, nah. Ya kan? Awak mali oto, nyo solo mali oto kan? Iya, iya. Walaupun bakredit, ya. Walaupun kredit, walaupun utang, ndak masalah kan lah. Ha, tu sifat-sifat urang awak, nah. Iya. Ah, pantang kalah jo urang kan. Ah, misalnyo Pak banyak subscriber Pak kan? Iya. Ah, nyo bapacu-pacu tu untuk mancari subscriber nah, Pak. Iya. Ah, itu dak baa, tu positif sabananyo tu. Tapi jan saling mamburuk-burukan. Jan saling mantakan, Sui. Ah, cok lah tu ampak dah. Kena dostor, Mak. Mak dah ada uang, ah. Ah, iyo, tu nan kaduo. Ah, nan katigo apo? Pambingik alah. Pantang kalah. Pamberang. Pamberang sangaik tu, sanak. Urang awak ko yo pamberang, nyo capek se naiak suga lah, Pak. Kadang saketek ang nak mancaliak matuang. Tapijak kaki ang ka ma matuang nak tapijak. Babeda jo urang lua lah. Itulah karakter urang awak. Baa kok sampai urang awak ko pamberang, Sui? Baa kok ya? Ah, siwar, Mak. Yo, karano acok makan lado. Makan lado, banyak lado jadi padeh, paneh. Padeh, paneh se kan. Ha, itu urang awak. Jadi penyakit stroke banyak. Iyo. Nah, itu nan katigo nah. Ah, nan kaampek ko urang awak ko parokok, Sui. Hampir 82% tu urang awak tu parokok nah. Nah, kalau Herman Malay yo dak parokok doh. Tapi nyo pangopi. Nah, kalau Kusuik nyo dak lah parokok doh. Urang awak tu parokok dek nyo bakarajo kadang, ah, di bak diawai tu rokok. Ah, tu rokok. Herman Malay nyo dak parokok doh, sanak. Kusuik nyo dak parokok doh. Tapi Kusuik acok mintak rokok perai. Den urang kanai, mak yo, den se mak tawang. Nyo dak pernah mali rokok, tapi nyo pamintak rokok urang. Nan perai tu kan. Tu ciri urang awak juo tu. Baru. Nan ka perai tu capek. Nan ka perai tu pasti kancang. Ah, tu ciri-ciri urang awak. Yo, ciri urang awak tu, penyakit urang awak tu, perai tu. Jadi urang awak ko parokok, hampir saluruhnyo parokok. Ah, nan ka bara lah, Sek? Nan kalimo, Sek? Nan kalimo lah. Urang awak ko pancimeeh lah, Pak. Pancimeeh tu kadang. Pancimeeh taba bana tu, sanak. Yo, sabana taba cimeeh. Jadi, kalau cimeeh, urang ko, ah, iyo, urang ko apo kan ado galas dek kan. Ado galas. Dek urang ado galas ko kan. Iyo. Apo salah dek ko, ko, ko. Ko, apo Kusuik lah, jadi Usman Kusuik galas. Cimeeh. Nah, jadi urang awak ko kadang-kadang misalnyo manggunjiang urang misalnyo model tu ah. Kalau dak bisa tunjuak tangan, nyo jo muncuang sajo, Pak. Nah, model tu ah. Kalau dak, jo iko sajo. Hah? Aduh, dah. Ini nan kaanam, ah, kiro-kiro, Pak. Nan kaanam ko pautang. Pautang? Hah? Iyo, urang awak ko iyo lah pautang, sanak. Iyo. Pak, ado, Pak. Utang, tapi yo, beko. Aslinyo ilang, ai. Lancar agak duo kali tu ko, nan katigonyo payah mambayia lah, nah. Iyo. Tuang, nah. Nyo mailang gitu. Kadang-kadang bukan ndak muah mambayia, tapi pitih lu lah ado rumah. Iyo. Nah, urang awak tu yo sabagian besar tu yo agak pautang, tamasuak dengan awak tu, sanak. Wah, banyak lah utang awak urang, ah. Ah, lai lancar-lancar se mambayia bak Cik Kusuik tadi, eh. Lancar bayia ka saminggu sudah itu. Anok sajo. Anok sajo lai. Lah abih se nah. Lah abih se nah. Tapi paliang banyak nan model itu, dunsanak, sifat-sifat tu, iyo kusuik. Dak ado, Mak, den se, Mak, dah, wah. Itu dia. Iyo, iyo, se. Iyo, iyo, ngalo, kan. Lo kalau bukan dak muah bayia, kecek awak, tapi pitih lo lah ado, Mak. Oh, cek. Iyo. Jadi itu nan kabara tadi, Pak? Nan kaanam, nan katujuah. Nan katujuah urang awak ko pacaruik. Caruik pungkang. Pacaruik sangaik. Caruik pungkang apo, eh? Caruik pungkang ko bacaruik-caruik sajo, Pak. Bacaruik, yo, bacaruik gadang sajo. Bacaruik pungkang tu urang awak tasingguang sajo. Pacah balah, yo, ampek. Yo. Balah. Balah. Kalera. Kaladia. Kaladia, yo kan? Ha, tu urang awak. Padahal kan itu kato-kato nan dak pantas nan diucapkan, tapi kadang-kadang yo Yo banyak lah macam apo ko mah, bacaruik, yo kan? Yo. Kalera, antu balau. Kalera, antu balau. Yo, tumbuang baruak. Tumbuang baruak. Siampa. Siampa. Banyak contohnyo di sana. Wah, kadang-kadang urang kecek lah minjang gedang. Iyo. Ah, tapi urang lah lain dak ado minjang gedang. Iyo, sado tabok mah. Dari binatang sampai ka setan tabok. Oh, baruak nyo bawa lah urang wero, urang lah berang. Itulah. Bakok baruak nan salah kan? Baruak, minjang gedang. Bakok anjiang ado, bakok setan. Anjiang dak salah-salah lah tu. Bakok setan dak salah-salah lah tu. Ha. Ang jadi macam siampa mah. Nampak siampa tu dak salah awak, dak salah bakok inyo nan kanai, dak, Pak? Kok berang mah bedo. Ha, tu urang awak tu memang iyo, Pak, pancaruik tu sanak. Pancaruik nan paliang kasta nan tertinggi tu dak bisa disabuik siko urang sanak. Nyo bae awak tu urang beko, yo kan? Sensor ketek. Nyo sensor beko. Ha, jadi itulah kebiasaan-kebiasaan buruk urang awak, nampak. Iyo. Dak urang awak sajo, dak urang-urang lua juo, ado nah. Pokoknyo sifat asli manusia lah. Ha, jadi tujuah lah dunsanak sifat-sifat buruk manusia atau sifat-sifat buruk urang awak, karano awak urang awak, tu awak bahas urang awak, nak. Iyo, iyo. Ha, jadi bisuak kito bahas lo sifat baik urang awak deh, Pak. Iyo. Nyo buruknyo ado tu, baiknyo tu ado lo. Sanak nonton jan salah tangkok lah kan, bukan awak mamburuakan urang awak, ndak. Eh, indak. Eh, karano awak tamasuak model itu lo, nah. Awak pambingik, iyo lo. Pancaruik kadang-kadang. Memang bawaannyo banyak. Iyo. Sudah itu, alah, Pak, pancimeeh, iyo jo. Iyo. Jadi, saronyo awak ko punyo sifat model itu, dak ado awak nan sampurna, kecuali rokok Sampoerna Mild. Sampoerna Mild, iyo, iyo. Oke, dunsanak, demikian sajo dulu, dunsanak. Jan lupo like channel Opetra Kolak, channel Herman Malay. Channel Osman Kusik TV. Jan lupo di-subscribe dek dunsanak, di-like ya. Di-like. Jadi, mohon maaf dunsanak kalau guruang-guruang kami ko mambuek dunsanak ado nan tasingguang, ndak usahlah tasingguang, karano iko hanyo gurau-gurau sajo, nak, Pak. Bukan mukasuik manyingguang, ndak. Bukan mukasuik manyingguang, cuman maota-ota lamak sajo. Maota-ota, iyo. Iyo, maota-ota lamak. Nan tajadi di sahari-hari lah. Nan sahari-hari nan tajadi, gitu, Pak. Oke. Istilah urang garah lapau. Garah lapau atau carito lapau atau celoteh lapau. Iya, iya. Kebetulan kami di siko main-main, dunsanak. Jadi, daripado dak ado-ado, jadi kami maota-ota. Baru, Pak? Iya. Oke, dunsanak, demikian dulu dari kami, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.